Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata nauk sahat di bagas joroon dohot namangi huton permingguan secara live streaming. Tapara di marohata martang yang nahohom mahita sangobas di nganat tabe. Tapuji tuhata maredehita sian buku de nomor 14 ayat sada sahat rodi ayat patuluhon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nungat ibuhian di ida rohaku Jehovah ninna ibanado, haholongan saleling nileleng na hubain makkaholong iho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, sailehon jalapatubu madihami haporsiaon nasitong, tabai mahaporsiaon nami ganupari, asalam togu. Lehon madihami holong ni roha nasumar pangasi, asa holong roha nami dihodohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Sayoloi mapangiduan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Mari dihita. Patik ni debata di minggu tasadarion sian sada Korin 15 ayat 50 alu. Ope hamuak kadongaku nahina holongan marsi hohot jala somu bauba mahamu jalalam sumurung matok tong di bagasan ulaon ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasat Tuhani. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mare dehita. Oh
topoti ma dosata tua dopan ni debata tapau duk bema rohata. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosa jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalana asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani i ubah dipangido hami saya sudah tima toru-torum asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga tarengot tuhasasaan ni dosa. Songonodo hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujogo armu, ahu na punaho, hasangapon ma di debatan na di gejang. Amin. Epistel di minggu tasadarion sian Jesaya ono pulonom ayat 10 sahat rodi ayat 14 tajahama margati soring. Marlas niroha mahamu rap dohot Jerusalem jala marolo polop mina ibana sudehamu aleak kana holong roha di ibana. Marlas niroha situ tuma rap dohot ibana sudehamu aleak kana marsak roha mida ibana nasai laon. Ai songonodo hatani Jehovah idama ahu patongoton tu ibana hadameon
Songon batang aik godangna, jala songon sungai na sirnip hamuliaon niaka bangso parbegu, asa manusu hamu, ikon abingonna hamu jala dideng-didengonna hamu diapuanna. Jala iadung didahamu songoni gabelas marohamuna, jala martubur holi-holi muna songon ikaurata, gabe patarta tartadda tangan ni Jehovah tuaka na posona, jala rimasna tuaka musuna ido sahatna, martua dona tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaut disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantot di parbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus, na mata terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat-tuan toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pemamulak sogotu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditol di parbadia, jala adong sadahuria na badia, huriha topanal Kristen akan na badia, dohot diha sasaan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen.
Tapi gema tikting masa di Huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 6 Juli 2025. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu patoluhon dung Trinitatis. Topik minggu, gabe tinopa na ibaru. Titing perbagason, titing paduahon, naeng majalo pasu-pasu perbagas parsaripeon ma bastian lambok hutahayan anak niamata rayun jinder o hutahayan nahinan tubuh ni inata risma uli boru sigalingging ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Cipinang Asam dohot orwana Rahel Herlina boru marpaung, boru niamata barita marpaung, tubuh ni inata Rosemary boru sipahutar, ruas ni HKBP Sutoyo, sektor Resort Sutoyo, sektor Parserahan, pamasu-masuon Sabtu 12 Juli 2025 di gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, masuk jam 9 WIB. Titing parjolo, naeng majalo pasu-pasu, pardong asaripeon, pendeta Meliaki, Dwi Putra, Togatorop SSI, anak niamata, pendeta S. Togatorop, tubuh ni inata, Erboru Siregar, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sektor Cipinang Asam. Dohot orwana, pendeta Retno Septaudina, Manik MTH, boru niamata situa HM Manik, tubuh ni inata S. Boru Sinaga, ruas ni HKBP dan Merboer, Hutanai Baru Resort Padang di Sidempuan Distrik 1 Tabansel. Pamasu-masuan Jumat 10 Juli 2025 di gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo masuk jam 8.30 WIB. Ruas nataba mulai sadarion nunga di jalo gabi ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Keluarga ti si borusiagian nama balu dohot tolu dakdanak daftar ulang alamat Jalan Swadaya 3 nomor 10 RT 016 RW 06 Rawa Bunga sektor Perumpung Barat. Ucapan syukur bulanan sadarion Minggu 6 Juli 2025 di sude ibadah papungu ucapan syukur bulana dot hita tujolo nilanggatan marhite amplop haperluan tu gereja lasma rohatta pasahaton. Pertanyaan perhalado dohot keluarga Selasa 8 Juli 2025 sermon perhalado mulai jam 18 WIB diuduti pertanyaan perhalado dohot keluarga. Nama jabui partamiangani keluarga salon situa desiaan boru silalahi, salon situa sidabutar boru sinaga, salon situa Panjaitan boru siahaan, calon situa LND manurung boru naibaho, calon situa B nainggolan boru purba, calon situa J papahan boru silaen, calon situa Parlinggoman Tambunan boru siahaan. Pertanyaan sektor. Kamis 10 Juli 2025 patupaon ni Huriata do pertanyaan sektor di sektor Kampung Baru. Nama jabui pertanyaan ini keluarga Nyonya OP Manurung.
Boru Siregar, Jalan Perjuangan, RT 13 RW 5 mulai jam 19 WIB. Sektor Kampung Makassar, nama Jabui Pertanyangani, keluarga Nyonya Situa TM Purba Boru Togatorop, alamat Jalan Manunggal nomor 36, RT 005 RW 02 mulai jam 19 WIB 30. Sektor UKI, nama Jabui Pertanyangani, keluarga PP Marbun Boru Sidabutar, alamat Jalan Cawang 3 nomor 61 RT 01 RW 10 mulai jam 19.30 WIB. Pertanyaan bulanan paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo, Jumat 11 Juli 2025, paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo akan melaksanakan kebaktian bulanan bertempat gedung utama gereja mulai jam 19.30 WIB. Ulang tahun paduan suara HKBP Sutoyo, Sadarion, Minggu 6 Juli 2025, ulang tahun paduan suara Grace HKBP Sutoyo 26 tahun. Dalam rangka ulang tahun paduan suara Grace, dohot makobasi di hari tahun, kor punguan pelayan dohot mangetong pelayan khusus ibadah jam 18 WIB. Dohot makobasi di hari tahun, dohot papunguhon pelayan. Minggu 13 Juli 2025, ulang tahun paduan suara Eklesia HKBP Sutoyo pasa 10 tahun dalam rangka ulang tahun paduan suara Eklesia dohot makobasi di hari tahun kor papungu pelean. Mutasi pendeta Hobartu SK nomor 549 pendeta garing SK garing 05 garing 2025, pendeta Esron Ambarita dimutasikan Gabe pendeta HKBP Resort Nagojor Distrik 24 Tanah Jawa di Sude Pasahatot Tado Talikasi marhite amplop tujulu nilanggatan si patupaut tatu pendeta Esron Ambarita songon hamuleateon saliling marhubas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Acara temu pisah di Patupa hari Minggu 13 Juli 2025 di HKBP Sutoyo. Dung sipul permingguan diuduti acara Ramatama di lantai 4. Pasahaton penghargaan tu siswa na berprestasi. Gereja HKBP Sutoyo marhite diakoni seksi pendidikan naing pasahaton penghargaan tu yanakon ni huria na berprestasi peringkat 1, 2, dohot tolu di tingkat SD, SMP, SMA dohot di tiap kelas. Kelas 1, sahatu kelas 12 asa dilengkapi sada fotokopi rapot terakhir. 2, surat keterangan dari sekolah dengan stempel basah. 3, fotokopi kartu anggota Jemaat Sutoyo. 4, berkas bisa disampaikan ke Sekretaris Huria. 5, batas akhir penyerahan Minggu 20 Juli 2025. 6, penyerahan penghargaan Sabtu 2 Agustus 2025. Lowongan tenaga administrasi keuangan Huria. Dibutuhkan 1 orang tenaga administrasi keuangan. Syarat-syarat umur maksimal 35 tahun, tamatan D3 administrasi keuangan atau akuntansi, mampu menggunakan Excel Word
dan PowerPoint. Pengalaman kerja minimal 1 tahun. Lamaran diserahkan ke sekretaris gereja atau bendahara Huria HKBP Sutoyo. Batas penerimaan lamaran sampai hari Minggu 13 Juli 2025. Kursus gratis piano atau organ. Mulai sadarion Minggu 6 Juli 2025 dibuka Huriata kursus gratis piano dohot organ tu ruas HKBP Sutoyo diutamahon nang menguasai not balok. Pendaftaran ditutup 20 Juli 2025. Hubung agen Tampu Bolon HP bisa dilihat di titik kita. Berita habot niroha nunga jumolo marujungolu Raja Parutungan Bakara Doli-Doli Jumat 4 Juli 2025 tutup umur 20 tahun. Anaknya mata keluarga Habakara hinatai SL Boru Hutauruk sian sektor Kampung Baru. Tuhat nama puli keluarga na tininggal honna. Sumbangan di jalo sumbangan sian paduan suara Grace HKBP Sutoyo. Bunga altar Minggu 6 Juli 2025. Hamuliateon paduan suara Grace HKBP Sutoyo diulang tahun na pa 20 onopon. Laro pasikopot ditingon boy mata jaha dititing cetak doh barkot naung disediahon Huria. Songonima saha nititing disadarion tuhat tama nama masu hita.
Tapuji Tuhata, sian buku di nomor 600 sia puluh sada, ayah sada laos sisom mahita, pasahat pelean sada A, sada B.
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas mamanginang. Shalom. Padita, sudah kami padita, do sudah parhalado, baik na aktif, do na peciun, adong do disokan, amang. Suasana ini do ruas, mandok, selamat ulang tahun ma di punguan Kor Grace, napa 20 nopo tahun. Asima rohani Tuhan, panjang umur hamu, dohot sudah keluarga, hasea sudah kapinopar, jala tetap semangat menyanyikan lagu pujian melayani Tuhan. Amin. Ima jotusian yang amanginang dah. Iya, masuk mahita, hatani debata, ima di minggu patuluhon dung Trinitatis, ima na di enet sian Galatia, biddu onom, ayat 10 sada, sahatu ayat 10 walu. Hujahama dihamu sudi. Si paingot parujungan. Tadda hamuma balgani surat ni tangaku. Sude narikot roha dihasangapon ni pardagingon. Manosak-nosak kamu pasunaton. Asal unang taonon na pangaleleon siala silang ni Kristus. Aigari nasida Jahudi hian dang diradoti patiki alai naing dohamu tarsunat di rohan nasida asa dipuji nasida dirina marhite sian daging muna alai dauma sianau nama muji diri anggo sosiala silang ni Tuhata Yesus Kristus marhite-hite ibana do tarsilang portibion diau jala aupe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajahudion, dongan manang sian hasi pelebeguon, dang marhuai, ikon natinopa nai baru do. Jala dame madohot asini roha tu saluhut na mamarangehon ruhut sisongoni, nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang mapola disusai agia iseau ay hupabuan do akatat dani bugang ni Yesus di dagiku didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus matot dimuna ale akadongan. Amen. Songoni mas sahat nam amanginang ngahea hujamita honon alai huulangi maju ala adong dope benang merah namang inangda molosian sosiologi agama ada 3 kelompok amanginang cara orang bertuhan naparjolo ano boy do itabereng di dia mahita. Kita bisa melihat kita di mana posisinya. Yang pertama, ada orang melakukan agamanya, ya, yang dia percaya, bahkan di HKBP. Adat lebih tinggi dari agama Injil. Ya, adat lebih tinggi sehingga Injil di bawah. Ini bagaimana? Kalau adat lebih tinggi daripada Injil, maka yang terjadi seperti orang Yahudi tadi. Namanya dia bertuhan, tetapi budaya-budayanya itu melebihi. Sehingga apa? Ya, molo dihalak batakon. Toy main nampak dita ala jam nasaon sikak mabanja mita muna dah holan 10 mana 15 menit petaho hanya formalitas
Ini. Yang kedua, ada yang memahami adat sama dengan Injil atau agama. Sehingga apa? Ya, namanya ibadah syukuran, tetapi yang paling dominan adalah adatnya. Ini sering kita temukan, saya rasakan ketika ibadah Bonataun. Bunyi tema itu sangat jelas. Ibadah partangyangan Bonataun margaon do sudepino parna. Kemudian mulai disukun 3 anggota ni punganon, contohnya 100 kakak. Molo 100 kakak kurang lebih halitolu tolu rasa deh. Do pinopar, kan begitu. Tetapi ketika ibadah syukuran 50 orang pun gak datang. Tetapi ketika mengikuti ibadat adat tersebut, semua datang. Sehingga apa? Di sini juga kurang tepat. Kemudian ada yang memahami adat di bawah Injil. Injil yang di atas, kemudian menerangi adat. Ini yang selalu dipelihara oleh HKBP. Sehingga apa? Ada beberapa adat Batak yang bertentangan dengan Injil diterangi. Sehingga lebih menonjolkan firman Tuhan. Heado dibere kamu spanduk amanginang, au heado bereng, bahkan jot-jot. Bunyi spanduk punguan besar, tetapi nats Alkitabnya kecil, bahkan dangtar bereng, tetapi kemudian gambar budaya Bataknya gede banget. Dari sini kita bisa melihat mol songonon tikos maon. Kan? Jadi apa hubungannya dengan nats ini? Amanginang odona ditegur si Paulus. Kenapa? Sunat itu adalah bukan menentukan orang masuk surga, bukan menentukan orang diselamatkan, tetapi ini menjadi budaya, ini menjadi menurut mereka menentukan. Molo dang bersunat ninna dang boleh masuk. Ya doa dong satu sonari daku botate. Tapi beberapa daerah di Indonesia itu masih berlaku. Menandakan orang ikut A atau ikut B adalah sunat. Bahkan saya pelajarin itu ikut dipatudu secara fisik. Padahal Paulus katakan, makanya dia tegur, bahkan di dok, tadahamu mabalgani surat ni tangaku. Kalau di komputer ini di blok huruf besar lagi. Keaslian dari Paulus, teguran ini. Yang dia tegur adalah bahwa sunat itu sebagai tanda jumlah pengikut Kristus. Dia tentang. Kemudian apa? Kalau orang yang bersunat lebih bermegah. Menjadi satu kesombongan. Kalau orang yang tidak bersunat dilecehkan, diejek. Kemudian apa lagi? Dia tentang, dia tegur. Kalau orang yang bersunat statusnya lebih tinggi. Kalau orang yang tidak bersunat statusnya lebih rendah. Tidak seperti itu. Ini teguran. Kemudian dia tidak hanya menegur, tetapi dia memberikan solusi yang menginang. Ya, didok si Paulus semua menginang. Molo halak si utok Kristus. Molo pe marsunat manang so marsunat. Ikon olodo memikul salib. Ido tadana. Pikul salib. Orang ada bersunat
untuk menghindari konflik. Orang ada mengikuti sunat zaman itu adalah untuk apa? Menghindari pikul salib. Dia bilang tidak. Kalau kau memang menyembah Tuhan Yesus, pikul salib itu bukan penghinaan bagi kita. Tetapi seperti Paulus, dia katakan, huboa boa do tadai. Boto hamu do manginang do tadanadong di pamatangna. Allah memikul salibina, ibana berubah dia. Adong do tanda cambuk, adong do tanda luka. Dan itu dia saksikan dan dia tunjukkan memang itu dia rasakan karena pikul salib. Dia tidak menghindari. Napa dua hon di do ibana. Orang yang mau memikul salib bukan sombong, bukan memegahkan diri, bukan sombong secara kerohanian. Jadi mau dang Kristen dan dihargai. Dang songoni maksudna. Ya, dia bilang pikul salib, kemudian orang yang memikul salib, orang yang bersunat itu bukan tanda lahiriahnya saja. Amanginang. Saya pelajar CD kemarin saya sudah ajarkan ini, pelajar CD kita yang baru tamat kemarin. Bagaimana tanda kita? Bagaimana tanda orang yang betul-betul Nina dido ibana amanginang berubah. Songan edeni kantate nakin. Berubah selalu. Kemudian next apa lagi? Roma Grace. Didok, remember me, my Lord. And then mungkin bahasa Batak naki muse. Dengganai, ulinai, molo, saroha, rapak, akan naporseai. Jadi dia bilang tanda kita sudah lahir baru Bapak Ibu Saudara-saudara di dok. Pikul salib dan berikanlah diri kita ini. Walau dicaci maki, walau kita diejek, disisihkan status sosialnya dianggap tidak ada apa-apa. Dia bilang kasihlah pundakmu ini, hidupmu ini. Memikul, menjalani. Jangan dihindari. Jangan ambil amannya saja. Jangan seperti bunglon. Tahu naposo bunglon? Bunglon, do tahu bahasa Batak na bunglon tahu mang? Itu kan? Bunglon, kalau tempat yang hijau dia hijau. Tempat yang coklat dia coklat. Tempat yang merah dia merah. Dia bilang tidak. Pikullah. Jangan hindari. Kemudian tanda nang memikul salib, tanda karisten ibana didok muse ikom porsea dohita holan di bagasan Yesus Kristus doa manginang adong haluau. Alai hea adong makirim video. Oma, Ninda. Ai ngakariste bebana. Bahasa karisten. Di dia teboto nga dia lang jagal babi. Ninna maka. Margotang se. Lobi siani doa manginang. Molo karisten. Lebih dari situ. Kalau kita memikul salib. Orang yang memikul salib di dokolan di bagasan keluar di debata ama anak dokter di perbadia ibana kan porsea. Di dok musea manginang. Jangan terkecoh dengan tampilan luar. Jangan terkecoh dengan pakaian. Jangan terkecoh dengan hanya yang kita lihat. Didok sahalak si huto Kristus. Orang yang benar-benar mengikut Kristus yang terpenting adalah hubungan pribadinya dengan Tuhan. Itu enggak diomongkan itu.
Kemudian ketika intens hubungan pribadi kita dengan Tuhan, adong ma actionna, adong ma parulaonna, adalah buahnya. Iko merperbue do hala na porsea tu Kristus. Di dia ma perbuena dang asom. Tabereng maju amanginang Galatia 5 ayat 22. Oh, saya baca aja ya. 22. Di dogma odo parbueni halakna porsea tu Kristus. Alai akaodo parbue ni toddi. Holong do las ni roha. Molo adong na dison na SKT atau sedang lagi marah-marahan. Ingot tamu ikon adong do holong. Ano mardame dah. Holong dohot las ni roha. Na paduahon dame dohot labas ni roha. Molo nga adong mardame ikon adong labas rohana. Kemudian apa lagi? Habasaron. Kemudian apa lagi? Habasaon. Iko basado. Dakola mandok basado Tuhani. Kita ikon mandokon ikon basado hamuda. Sabar. Murah hati. Halabohon. Ikon labok makatai. Labok di son bukan berarti tidak tegas. Tegas dengan kelembutan. Molo labok kita makatai kan minim konflik karena menginang buah kai wibu. Molo labok kita makatai tu amata setabi jua kainuku molo nama baluate. Minim konflik kan? Buah kantate. Iya kan? Minim kan konflik. Molo labok kamu dakola nih. Isi nomor rekening naipe na di ATM nai dilihat do tuhamu. Ido kan amang salah do manang dang. Ay so na ragu. Molo labok ka kay naon. Ido kan porsi do hamu tunasida kan. Wah, gaji mo na deposito. Okay lang porsi do hau tuho. Alam marparbue todi. Dang adong be. Muruk-muruk kan. Kemudian didok. Dohot hatomanon, toman, porman, ya kan? Molo marparbuet todi, ini buah yang manis. Tapi kadang saya bingung, kenapa kalau di keluarga ada beberapa saya konseling ya, tapi nggak hanya jemaat kita ya. Bahkan sekarang sering terjadi. Orang berumah tangga bukan untuk cari lawan. Harus mencari kawan. Makanya apa? Kawan sampai maut memisahkan. Harus berdamai. Ibu dan anak berdamai. Oh Tuhan ngamar parbue betod dii. Huse sama sude. Gak ada artinya sombong rohani. Didok nakin dangi. Bukan hanya tampak luarnya saja. Tapi berbuah. Hidup baru. Yang lama ditinggalkan. Mari. Pelan-pelan kalau gak bisa cepat. Berubah. Berubah. Dan berubah. 5 tahun transformasi HKBP. Nah adong berubahlah oleh pembaharuan budimu. Sehingga apa manginang molo tadok muba nama au. Namar leha lehai. Ini na aka amang. Tagi hamu deh nang. Molo dedio nasida tagi. Di manakah perubahanmu Pak E? Manakah perubahanmu Opung Doli? Jangan dah. Molo dido akaina. Berubah lagi saya. Tagi hamu tong akayamang. Di manakah perubahanmu?
tunjukkan senyum manismu, layanilah, menjadilah seorang perempuan, seorang ibu, naradot, napadot. Molodidok, radot, dan padot, saya sulit menerjemahkan ke bahasa Indonesia. Dia menguasai, mengatur dengan teratur seisi rumah. Baik harta bergerak maupun tidak bergerak. Mendoakan, itu tugas seorang perempuan. Seorang anak yang sudah berubah, tunjukkan prestasimu. Kemudian apa lagi? Tunjukkan kejujuranmu. Apalagi tanda kita sudah berubah bukan sunat. Tapi apa? Mari berbuah yang manis. Kalau sunat bagi kita adalah, kalau ada para medis di sini, itu untuk kesehatan. Bukan untuk agar diselamatkan, tetapi untuk sehat. Satabi dia manami inanami sudi. Molo bersunat boy do bawa do berua. Tapi itu untuk kesehatan. Jadi amanginang, mari kita berbuahlah yang manis. Molo Greson nari berulang tahun 26 sudah lewat pesta perak. Ya? Yamangnya berbuahlah lebih manis lagi. Lebih peduli lagi. Tentu dimulai dari diri sendiri. Amin. Martang yang mahita. Marulakulah kami mandok moliate Tuhan di pangaramotion mu dihami. Boy dosi patah holo kami terjebak di tiga ditolu ni situasi. Ketika madalani haporsion nami. Si patah bodo rikot dihami ulau ni adat daripada ulau ni hata ni debata. Alani Tuhan sesa madosa nami. Hodo mangalea sudi aka paso-paso. Namane sa dosa nami Tuhan. Alani Tuhan asi maroham. Dongani urupi ajari jala pargogoy hami sudi aliamang. Asa mangulu hami Tuhan. Jala marparbue naramos. Natonggi di bagasan ngulu nami. Tarlumobi di tonga-tonga ni keluarga huriam do bangso nami. Tuhan, pasu-pasu ma, sude akan nangu pinasahat ni ruasmu Tuhan. Ede pujian, tangiang nasida Tuhan. Ucapan syukur, baik bulanan, diakoni sosial, bahkan doa akan na asing na sotar pajojor na posomon. Asiroham Tuhan, tabay marijeki ni nasida. Maritei Tuhan las roha nasida. Marparbuwe Tuhan di huriamon. Asi maroham. Pargogoy manang tong ruasmu Tuhan. Na manangihon hatami titikion. Marite-hite live streaming. Akama nami inanami na peak di podoman na di kursi roda na. Alay ditangihon nasida do hatami ditikion aliamang. Asiro hamar tangyang do na posomon do sudi akaruasmu di huriamon di gedungon. Lehoma Tuhan hamalumon tu nasida. Hagugoon tu nasida Tuhan. Molope hacit dia nasida secara fisik pamatang nasida. Alay partodion nasida lehom mahagugoon tu nasida Tuhan majo goarmu nabadiai. Pasu-pasu manang sudah pinopar nasida. Marhite pakuling pendanaan do akan asing di parohaon nasida akan na tua-tua namar sahid na peak di podomanna manang di kursi roda manang di rumah sakit. Asi maroham di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Amanginang sian ias ni rohata marede mahita huhut tapapungu mapeliata sian ias ni rohata. Jesus
Ayat sada sude mahita jonjong. Tatanya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na denggan. Do nasa uli basa na moliutus. Hu pasahat hami masian na nilehom mi tu hami. Pelian nami tuho. Sa jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhaseak kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriamdo di portibion. Buhai marohan nami maritehite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajamu, say saut malomoniro ham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangolua siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bahamu di bagasad damai calohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur homa dame na tutoddim.
dari depan. Makasih ya.